hlâo kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai, jing Yang prŏng hloh abih bang, jing Yang ƀing ta đaŏ, Yang ƀing ta hơĭn, Yang ƀing ta kơnang. Kơkuh mơ̆n ding kơna Ơi Adai, jing kơ Ama Čan, guah anai rai pơgop pơlir hơbĭt hăng ƀing ta amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ. Laih dơ̆ng ñu či pha brơi boh pơhiăp Ơi Adai amăng kơ rĭm čô ƀing ta amăng guah anai. Kơkuh kơ tha sang yang, jing chi hội, kơkuh kơ tha sang yang klâo boh plơi ƀing ta, kơkuh kơ tơpul tit gong bruă, laih dơ̆ng ƀing pơtrang rup, kơkuh kơ abih bang ƀing gru đaŏ ƀing ta. Guah anai rai pơgop hơbĭt amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ. Bơni hơơč kơ Ơi Adai ƀing ta. Ta bơni kơ Ơi Adai prŏng prin hmâo dŏ hrŏm hơbĭt rĭm čô ƀing ta hiam drơi jăn suaih pral. Truh kơ hrơi anai mông anai ta dưi nao ƀơi tơkai hiam klă Ơi Adai, kiăng pơpŭ kơ Ñu. Mông anai abih bang ƀing ta hăng ta adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai, ta lơ̆k hrŏm hơbĭt mrô 13, ta adoh abih bang. Ƀing ta ăt dŏ dơ̆ng, ta pơklă tơlơi đaŏ ƀing ta, ta đŏk hrŏm hơbĭt tơlơi phung ƀing gru đaŏ. Ta đŏk hrŏm hơbĭt. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh kơ ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan pơtao Pilat. Arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai, Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing đaŏ amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Rơkâo ding kơna Ơi Adai, Ama Čan đĭ pơ anăp anai iâu laĭ pŏk mông. Sa wơ̆t dơ̆ng Ơi Adai Ama, pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih, hmâo dŏ hrŏm hơbĭt wai lăng kiăng krôp phung ƀing djru đaŏ Ih. Amăng sa hrơi kơm tơlơi rơnŭk rơnua dơ̆ng ơ Khua Yang. Amăng sa hrơi kơm anŭn ơ Khua Yang. Lu tơlơi mĭn tơlơi hơdip ƀing gơmơi tăp năng ƀu djơ̆ klă ƀơi anăp Ih ôh. Mông anai ơ Khua Yang, gơmơi nao ƀơi anăp Ih, tơdơ̆ng tŏng krah tơlơi dưi mơyang Ih, tơlơi rơgoh hiam Ih, tơlơi pă klă Ih. Kơnang tơlơi dưi mơyang mĭn ơ Khua Yang. Drah Ih pô, rơgoh abih bang pran jua tơlơi mĭn tơlơi hơdip blung hlâo kâo pô, wơ̆t kơ phung sang Ơi Adai Ih rơkơi mơ̆n. Kiăng gơmơi nao ƀơi anăp Ih, pơyơr đĭ kơ Ih, hrup hăng mơnơ̆ng ngă yang ƀu phu hiam, ƀu mơak Ih, hơdră tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ Ih, ƀơi mơguah anai kơ rơkơi ơ Khua Yang. Hlâo kơ abih bang gơmơi či yak rơbat nao mông anai. Kơnang tơlơi dưi mơyang mĭn, dŏ hơbĭt pô gai hơdră, tơlơi khăp pap Ih, dŏ hơbĭt ñu, mơ̆ng anŭn, rĭm tơpul kiăng kơ pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč Ih, tôm hơdră črăn gơmơi či yak rơbat ƀơi mông anai. Ih dŏ hơbĭt ñu. Laih dơ̆ng Ih dŏ hơbĭt mĭn ơ Khua Yang. Ƀing pĕ brŏ, laih ƀing črang rup, laih dơ̆ng rĭm tơpul, prăk pre, kiăng kơ pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč Ih, kiăng kơ abih bang hơdră ƀing gơmơi pơgop glaĭ, pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih, tơlơi ư ang kơ Ih kơ rơkơi ơ Khua Yang. Laih Ih dŏ hơbĭt mĭn ơ Khua Yang truh hơdră kơnh kâo pô či yua pha boh hiăp Ih. Mông anai ơ Khua Yang, Ih ƀuh sa mơta tơlơi hơget kiăng kơ trŭn truh găn mơ̆ng yang sat yua, rơkâo Ih pô rơgoh pô sŭp abih bang kiăng gơmơi nao ƀơi anăp Ih, hăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ rơnŭk rơnua tơlơi hơđơ̆ng kơ rơkơi. Ih dŏ hơbĭt mĭn ơ Khua Yang, tăp năng sang Ơi Adai Ih, ka ƀuh tui rai truh hơbĭt anih anai. Hmâo tơlơi gleh glan, hmâo tơlơi tơnap tap, hmâo tơlơi gun, tơdah Ih ƀuh hmâo tơlơi gun, rơkâo Ih mă bruă pran jua ñu kiăng kơ ñu mă bruă rơmet, tañ hơmar kiăng kơ rai truh pơ sang yang Ih, kiăng kơ hrŏm hơbĭt hăng sang Ơi Adai Ih, kơkuh pơpŭ kơ Ih kơ rơkơi ơ Khua Yang. Hmâo tơlơi gleh glan, hmâo tơlơi tơnap tap, hmâo tơlơi ruă nuă, rơkâo tơlơi mơyang Ih kơ rơkơi mơ̆n, ăt čuă ngui ƀing gơñu. Tơdah pran jua tơlơi mĭn hơdip ñu ƀu truh pơ anih anai ôh, kiăng kơ tơlơi đaŏ ñu ăt pơmĭn čeng jĕ jăp Ih kơ rơkơi ơ Khua Yang. Hlâo mơmŭt găn mông anai, abih bang tơlơi pơmĭn tơlơi hơdip ƀing gơmơi. Kiăng kơ pơmĭn anăp nao ƀơi anăp Ih, yua kơ Ih jing Yang. Ih laĭ hlơi pô kơkuh pơpŭ Ih, khŏm yua ngăt jua hăng tơlơi sĭt kơkuh pơpŭ Ih. Rĭm čô ƀing gơmơi ră anai, pran jua tơlơi pơmĭn tơlơi hơdip ƀing gơmơi, kiăng gơmơi yua hăng tơlơi sĭt kơkuh pơpŭ Ih, yua kơ Ih jing Yang, ơ Khua Yang. Mông anai hlâo gơmơi mŭt găn nao, kâo pơyơr abih bang hơdră mơ̆ng phŭn mơmŭt truh abih ƀơi tơngan Ơi Adai hiam klă Ih. Gơmơi iâu laĭ Ih hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo abih bang ta tơpĕr. Tŏ tui rơkâo kơ ƀing ană bă ană čô ƀing ta čơđai anet, pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai ƀing ta. Rơkâo kơ čơđai anet. Rơkâo kơ ƀing nai ƀing ta ba rai, ñu tañ. Mrô adoh ñu mrô 68 amăng hră Ană Triu Anet. Bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ ƀing ană bă ană čô ƀing ta, čơđai anet hmâo pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Ta bơni Ơi Adai, ta jing amĭ ama ơi yă, ta bŏ hăng tơlơi hơ̆k mơak, tơdah ta ƀuh ană čô ƀing ta ñu đĭ pơ anai. Ta bơni Ơi Adai prŏng prin, čang rơmang Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt ƀing gơñu, čang hmâo tơlơi khăp adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai lu hloh dơ̆ng. Tŏ tui dơ̆ng, pioh glaĭ ƀing čơđai prŏng dơ̆ng, pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai amăng guah anai. Rơkâo čơđai prŏng. kơkuh ƀing ta, čơđai prŏng hmâo adoh, pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Tŏ tui hơdră ƀơi mông anai ƀing ta pơđŏk pơplih nao rai, ta lơ̆k gah klon hră adoh prŏng ƀing ta, mrô 41, ta đŏk pơplih nao rai. Kâo đŏk hlâo ƀing ta đŏk tơdơi. Akŏ ñu Yêsu hơdip glaĭ pơsĭt drơi jăn ta či hơdip glaĭ mơ̆n. Kâo đŏk hlâo. Samơ̆ Krist hơdip glaĭ sĭt yơh, anŭn jing tơlơi brơi ta thâo sĭt kơ ƀing djai laih či hơdip glaĭ dơ̆ng mơ̆n. Yua kơ kar hăng tơlơi djai truh laih yua mơ̆ng sa čô mơnuih, kar kaĭ mơ̆n tơlơi hơdip glaĭ truh yua mơ̆ng sa čô mơnuih mơ̆n. Kar hăng abih bang mơnuih djai yua kơ gơñu lir hơbĭt hăng Adam, kar kaĭ mơ̆n abih bang či hơdip glaĭ yua kơ gơñu lir hơbĭt hăng Krist. Samơ̆ rĭm čô tui hăng tal ñu, Yang Krist jing Pô blung hlâo, giŏng anŭn ƀing lŏm kơ Krist ƀơi hrơi Ñu či trŭn rai. Laih kơ anŭn hrơi đŭt tơdơi truh yơh, Yang Krist pơrai lui abih bang tơlơi wai lăng, abih bang tơlơi dưi, laih anŭn abih bang tơlơi mơyang, laih anŭn Ñu jao dêh čar pơtao kơ Ơi Adai Ama. Yua kơ Krist khŏm wai lăng, tơl Ơi Adai pioh abih bang ƀing ayăt Ñu gah yŭ tơkai Ñu. Ayăt đŭt Ñu pơrai jing tơlơi djai. Yang hrơi hmâo tơlơi bơngač hiam kơ ñu. Blan hmâo tơlơi bơngač hiam phara. Khul boh pơtŭ hmâo tơlơi bơngač hiam phara dơ̆ng. Laih anŭn tơlơi bơngač kơ boh pơtŭ anai hiam phara hăng boh pơtŭ pơkŏn dơ̆ng mơ̆n. Ñu či jing tui anŭn mơ̆n, ƀơi hrơi mơnuih djai hơdip glaĭ, hlăk arăng dơr lui, drơi jăn thâo brŭ rô, samơ̆ hlăk hơdip glaĭ ñu ƀu thâo brŭ rô dơ̆ng tah. Hlăk arăng dơr lui, ñu sat laih anŭn tơdu. Samơ̆ hlăk hơdip glaĭ ñu jing hiam rŏ laih anŭn kơtang. Hlăk arăng dơr lui ñu jing drơi jăn hăng asar, klang. Samơ̆ hlăk hơdip glaĭ ñu jing drơi jăn mơyang. Tơdah hmâo drơi jăn hăng asar, klang, ăt hmâo mơ̆n drơi jăn mơyang. Yua kơ hră Ơi Adai laĭ: Adam, mơnuih blung hlâo hmâo tơlơi hơdip, samơ̆ Adam tơdơi jing yang hrơi brơi tơlơi hơdip. Adam blung hlâo Ơi Adai man hăng ruih lŏn, Adam tơdơi rai mơ̆ng adai adih. Ƀing lŏn tơnah jing kar hăng pô pơtô kơ Ơi Adai man hăng lŏn. Ƀing kơ Ơi Adai jing kar hăng pô tơbiă rai mơ̆ng adai. Kar hăng ƀing ta tŭ mă laih rup mơnuih ngă hăng lŏn, kar kaĭ yơh ƀing ta či tŭ mă rup mơnuih rai mơ̆ng adai mơ̆n. Yua kơ drơi jăn thâo brŭ rai anai khŏm či tŭ mă tơlơi ƀu thâo brŭ rai ôh. Laih anŭn drơi jăn thâo djai anai khŏm či tŭ mă tơlơi ƀu thâo djai ôh. Anŭn yơh, tơdah drơi jăn thâo brŭ rai anai tŭ mă laih tơlơi ƀu thâo brŭ rai ôh, laih anŭn drơi jăn thâo djai anai tŭ mă laih tơlơi ƀu thâo djai ôh, tơlơi anŭn čih amăng hră Ơi Adai tui anai: Truh sĭt laih yơh, tơlơi dưi ƀơ̆ng hĭ laih tơlơi djai. Ơ tơlơi djai, pơpă tơlơi dưi ih lĕ? Ơ tơlơi djai, pơpă dơnuĭ ih lĕ? Dơnuĭ tơlơi djai jing tơlơi soh, laih anŭn tơlơi djai tŭ mă tơlơi kơtang ñu mơ̆ng tơlơi sĭt. Samơ̆ bơni kơ Ơi Adai, Ñu brơi ta tơlơi dưi yua mơ̆ng Yêsu Krist, Khua Yang ƀing ta. Ta bơni Ơi Adai. Tŏ tui rơkâo kơ ƀing hlăk ai hlăk krah, pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Mrô ñu 77. Mrô 77 amăng hră prŏng ta. Bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ ƀing hlăk ai hlăk krah, ƀing ană bă, ană čô ƀing ta. Pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni amăng guah anai. Tui tơlơi adoh ñu kiăng ƀing ta tui ră ruai brơi abih bang mơnuih thâo. Yang Bơngăt Hiam Ơi Adai hmâo trŭn rai, hmâo dŏ hrŏm hơbĭt hăng rĭm čô ƀing ta. Tŏ tui hơdră ƀơi mông anai ƀing ta nao kơ tơlơi iâu laĭ pơala. Amăng anai ƀu hmâo ôh hră čih đĭ kơnơ̆ng sa sŏp đôč. Rơkâo kơ ơi Đưm prăp pre amăng tơlơi iâu laĭ pơala. Mrô sa, hơdơr iâu laĭ brơi ding kơna Ơi Adai wai lăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta. Ơi Yă Misen čang hmâo pran kơtang tơlơi rơgơi mơ̆ng Ơi Adai pha brơi, čang thâo git gai, wai lăng čŏng tăt abih bang ƀing đaŏ ƀing ta, sang Ơi Adai plei Breng ta wơ̆t lu boh sang Ơi Adai amăng kơ huyện Ia Grai ƀing ta. Hơdơr iâu laĭ brơi mơ̆n, dua čô gru bruă ñu, hrup ama Pon, ama Liwơ wơ̆t sang anŏ ñu. Hơdơr iâu laĭ brơi mơ̆n, hmâo ruah laih amăng gưl anai, 10 čô amăng tha sang yang chi hội, čang Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt, čang kơ hmâo tơlơi mĭn rơgơi, dưi git gai bruă, čang djơ̆ tui Ơi Adai kiăng. Laih dơ̆ng, iâu laĭ brơi mơ̆n rĭm tơpul git gai bruă amăng sang Ơi Adai prŏng ƀing ta, klâo boh plơi amăng anŭn hmâo tơpul hlăk ai, tơpul hlăk krah, tơpul čơđai, tơpul tha, tơpul hrăl, čang Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt. Laih dơ̆ng amăng hrơi anai mơ̆n či hmâo tơlơi jơnum kơ ƀing hlăk ai hlăk krah, čang ơi Đưm hơdơr iâu laĭ mơ̆n čang Ơi Adai dŏ hrŏm. Hơdơr iâu laĭ brơi mơ̆n hrơi anai jing kơ ding kơna Ơi Adai ñu nao pơ anih gah yŭ adih, jơlan bat sĭ đĭ ñu čang Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt. Laih dơ̆ng, amăng anai ƀu hmâo ôh hră kơ kâo ră laih hĭ, ha pŏk đôč, tơdah ta hmâo tơlơi čĕč mĕč hơget thâo hĭ, ƀing ta pơdah đĭ, kâo pioh ƀiă mơnit mông. Hă? Aru iâu laĭ pơ tơlơi hơdip ñu, ñu ƀu rai jơnum tôm wơ̆t rai juh pơ. Ñu laĭ pơ ñu nao lăng ia dơr, mơ̆ ƀu ƀuh djơ̆ djai lui lĕ. Arăng čuh lĕ phui. Yua kơ nao ĕp, yua mă čuh lĕ, kơing phui ƀơ̆ng luč lĕ pơ. Ngă lĕ eng čuh nao kơing tơp thŭn, tơp thŭn ƀu ƀơ̆n, ƀu brơi pơčah hơget. Ñu anai nao, nao, nao. Ñu kơ nao, nao mơguah jŏng pơ. Ñu nao tŏng kơ ƀơ̆ng tŏng yua rŭk hmua, ta ƀu hmua čah. Ñu khŏm nao. Pă ñu nao ñu. Ñu tŏng nao čoh lĕ luč phui ƀơ̆ng thâo. Ñu nao kai mŭk lĕ lêng, angao phui. Klah tŏng ñu tơgŭ, ñu rơbuh luč lĕ đeng, đeng hăng lêng ñu. Phui ƀơ̆ng lĕ. Mơ̆ pơkrao, mơ̆ ñu tŏng krao pơ. Đĕ, đĕ, ñu ngă đĕ phui ƀơ̆ng rŏk, aru iâu laĭ pơ tơlơi hơdip, čang Ơi Adai pap brơi. Čôm ñu, kơ laĭ. Ta bơni Ơi Adai, yă hmâo pơdah đĭ. Amăng anai sa sŏp hră jing kơ ama Kiên, plei Breng dua, ñu hmâo čih đĭ, jing kơ ñu čih tui amăng anai lĕ ama ñu, dŏ pơ sang gang 211 dih. Laih dơ̆ng yă dih ñu hmâo rơkâo đĭ, kâo ƀu thâo ôh plei Breng ngŏ, Breng yŭ, ơi Đưm ñu thâo, hơdơr iâu laĭ brơi. Rơkâo ơi Đưm đĭ pơ anăp anai, iâu laĭ. Ƀing ta ăt iâu laĭ mơ̆n amăng pran jua ƀing ta tui hăng pô pơđŏk laih, pơthâo brơi kơ tơlơi ƀing ta iâu laĭ. Tăp năng hơjăn păn kơ ñu ƀu djŏp tôm ôh, ƀing ta hrŏm hơbĭt, kâo iâu laĭ ta sa pơgop. Ơ Ơi Adai Ama, Ană, Yang Bơngăt Hiam, jing sa čô Ơi Adai pô hơdip hlŏng lar. Tơlơi dưi, tơlơi mơyang, tơlơi kơtang mơsêh Ih, ană mơnuih gơmơi ƀu anăm ruai pơblang ôh, anăm tĭng yap ôh. Ñu rơgao hloh kơ tơlơi pơmĭn ană mơnuih gơmơi, ơ Khua Yang ah. Gơmơi bơni kơ Ih lu lin biă mă. Tơdang gơmơi jing ƀing mơnuih jrôk jơlan hrah hrong mơtơnah. Ih duah Yêsu, Ih hmâo hơdră hiam brơi ană mơnuih gơmơi, anŭn kâo pô rĭm čô ayŏng adơi kâo dŏ ƀơi plă tơkai mơguah anai. Ơ Khua Yang, Ih iâu gơmơi, Ih ruah gơmơi, Ih yap gơmơi jing ană bă Ih, pô Ih khăp biă mă. Tơl Ih khăp anŭn, Ih ƀu lăng ôh drơi jăn Ih. Ih trŭn tơnah anai, Ih buh mă tơlơi soh drơi jăn grĭ grañ gơmơi. Ơ Khua Yang ơi, yua kơ Ih anŭn Ih pap Ih ui brơi kơ ană mơnuih gơmơi. Ơ Khua Yang ơi, ƀu brơi ană mơnuih gơmơi răm rơngiă ôh. Hơget mơnơ̆ng Ih mơjing, Ih laĭ Ih khŏm glaĭ kơ Ih mơ̆n Ama. Mơguah anai Ama ơi, kâo kiăng hiăp pơala brơi kơ sang Ơi Adai Ih, amăng plei Breng sa dua klâo gơmơi. Hmâo pơkŏp hrŏm hơbĭt laih amăng tơlơi pơjơnum, Ama gơñu rai lŏ pơ sang Yang Ih guah anai. Rĭm čô rĭm grơi gơmơi Ih ƀuh Ih thâo amăng lăm pran jua tơlơi pơmĭn gơmơi, hơgŏm gơmơi. Ƀu hmâo sa mơta mơnơ̆ng hơget ôh gơmơi hơgŏm ĕt ôh Ơi Adai ah. Rơkâo Ih pap brơi gơmơi. Ƀu djơ̆ jor gơmơi rơbat amăng sa hrơi kơm. Tơlơi gơmơi buh ƀĕč tơnač djơ̆ tơdruă ayŏng adơi amai neh wa jum dar gơmơi. Amăng tơlơi pơhiăp gơmơi hmâo mơ̆n. Tơlơi pơmĭn gơmơi hmâo mơ̆n. Laih bruă ngă gơmơi hmâo mơ̆n. Ơ Khua Yang ơi, rơkâo Ih pap brơi. Blung hloh hloh Ih pap brơi kâo pô mơ̆n. Ơ Khua Yang ơi, hrơi mơ̆t kâo mơ̆n găn glaĭ tơlơi hơdip kâo amăng sa hrơi kơm ƀu djơ̆ jor kâo ngă pơrơngot kơ Ih. Bruă pran jua Ih, ơ Khua Yang ơi, Ih pap brơi kâo pô mông mông anai Khua Yang ah. Blung hloh hloh Ih dơ̆r mơ̆n Khua Yang sang Ơi Adai Ih amăng plei Breng gơmơi. Mơ̆ng anŭn hmâo pô pơtô wai lăng sang Ơi Adai pơ anai. Ding kơna Ih ơi Mơsen, hrŏm hơbĭt hăng sang anŏ ñu yă Mơsen. Ih pha brơi kơ ñu, wơ̆t tơdah thŭn tha rơma laih, lu bruă mơnuă ñu rơbat nao čuă ngui sang Ơi Adai Ih, kar hăng guah anai ñu nao laih sang Ơi Adai plei Lang. Rơkâo Ih mơčông tăt kơ ñu bruă ñu ngă rơbat nao čuă ngui abih bang ană čô Ih anih ta jĕ. Rơkâo Ih wai lăng kơ brơi jơlan rơbat ñu mơguah anai kơt kă mơ̆n Khua Yang ơi. Djru mơ̆n kơ yang mă bruă hrŏm hơbĭt amăng anŭn Ama Pon, Ama Liver, abih bang hrŏm hơbĭt hăng sang anŏ kơ ñu. Rơkâo Ih tuh bơni hiam brơi mơ̆n abih bang bruă ñu ngă. Ơ Khua Yang kiăng kơ tơlơi ñu djru pơtô pơblang sang Ơi Adai Ih, ding kơna Ih hmâo jao laih anih gah ƀơi Sao, Ih rŭng ia ƀă. Ih pha brơi kơ tơlơi hơdip kơ ñu hmâo tơlơi suaih pral hiam drơi jăn, rơbat nao čem rong boh pơhiăp tơlơi hơdip bơngăt gơmơi ƀing ayŏng adơi gơmơi anih gah ƀơi Sao kơt kă mơ̆n Khua Yang ơi mơguah anai. Hrŏm hơbĭt, ơ Khua Yang ơi, ding kơna Ih, ơi Bơk, ơi Lina, djru amăng plei Brel, hăng plei Klah. Laih jum dar ƀơi adơi gơmơi kơt kă mơ̆n ding kơna Ih. Blung hloh hloh, ding kơna Ih Ama Jan, ding kơna Ih Ama Mi, ding kơna Ih Ama Klian, laih ding kơna Ih Ama Sar, laih Ama Sing, djru anih gah ƀơi adơi gơmơi. Rơkâo hơdôm hơbĭt tuh bơni hiam brơi kơ ñu kơt kă mơ̆n Khua Yang. Djru mơ̆n ding kơna Ih, djru anih gah huyện Ia Grai gơmơi. Ơ Khua Yang ơi, gah yŭ dih hrup Ama Mina, rơkâo hơdôm hơbĭt ñu dŏ gah ƀơi mơhai dih, rơkâo wai lăng djru ñu wơ̆t ding kơna Ih Ama Lưk, anih gah ƀơi mơmŏt dih, ding kơna Ih Ama Biu, dŏ gah plei Ia Tang. Ơ Khua Yang ah, ding kơna Ih Ama Nhân, dŏ gah plei Păng Lang dih. Abih bang tơlơi hơdip kơ ñu ngă bruă Ih, ơ Khua Yang ơi, djơ̆ đôč đač ôh. Ñu lui bruă ñă mông hrơi sang anŏ kơ ñu nao kơ bruă Ih, Ih pô jing pơglaĭ brơi kơ bruă kơ ñu hmâo rơngiă hrơi mông, ơ Khua Yang ơi. Kơt kă mơ̆n mông anai Ama kâo bơni hơơč Ih hrŏm hơbĭt hăng ƀing tha yang gơmơi 10 čô, djru gah sang Ơi Adai amăng huyện Ia Grai gơmơi tăp năng nao čuă nao ngui. Hmâo mơ̆n ding kơna Ih hrup ơi Tuñ dŏ ƀơi ƀa Ih pha brơi kơ ñu tơlơi suaih pral hiam drơi jăn kơt kă mơ̆n Khua Yang ơi. Abih bang gah asar gơmơi ngă bruă gơmơi hmâo hrơi mông gơmơi, ƀrư̆ hrơi tơdu tui, ƀrư̆ hrơi tha rơma tui, gơmơi ƀu anăm ôh. Tơdah ƀu hmâo Ih ôh dưi krơ̆ng djru, pơkơtang brơi gơmơi ngă bruă Ih sĭt nik gơmơi ƀu dưi ngă sa mơta hơget ôh. Rơkâo Ih pap brơi gơmơi kơt kă mơ̆n Khua Yang tơlơi asar tơdu gơmơi Ama ah. Guah anai Ih djru mơ̆n, ayŏng adơi djru hơbĭt kơ amăng sang Ơi Adai plei Breng gơmơi. 10 čô ayŏng adơi phrâo ruah đĭ gưl anai, Ih pha brơi tơlơi kơhnâo rơgơi gơmơi rĭm čô, mơ̆ng anŭn tơlơi pơgop plir gơmơi jing sa tơlơi pơmĭn, sa pran jua, sa ngă bruă, kiăng pơdơ̆ng đĭ bruă Ih amăng sang Ơi Adai plei Breng mơ̆n đĭ rai kơ prŏng kơjăp amăng tơlơi thâo krăn Ih, ơ Khua Yang ah. Ƀu djơ̆ dôm anŭn ôh, hrŏm hơbĭt hăng ƀing nai čơđai, hrŏm hơbĭt hăng ƀing khua hlăk ai, hrŏm hơbĭt hăng abih bang ƀing tơpul git gai bruă tha hrăl ană mơi anai kơi, laih abih bang ƀing djru hơbĭt amăng bruă sang Ơi Adai plei Breng gơmơi. Ơ Khua Yang ah, gơmơi lăng glaĭ, tơdah čăn păn ƀing ayŏng adơi gơmơi mă bruă gơmơi 10 čô gơmơi ƀu anăm ôh. Gơmơi bơni kơ Ih lu lin biă mă mơ̆ng anŭn hmâo tha sang lă plei Breng sa, Breng dua, Breng klâo, glăm hrŏm hơbĭt hăng tơkrah sang Ơi Adai amăng plei Breng gơmơi. Tui anŭn yơh ơ Khua Yang ơi, mông anai gơmơi bơni kơ Ih, Ih hmâo djru gơmơi dưi pơgiŏng bruă tơlơi hrăm amăng klâo hrơi, tui gơmơi pơmĭn rŏ tơdah ƀu anăm ôh. Ƀing akŏ mơnuih ñu pĕh kơ sa pô rai hrăm, đih đơ̆m, laih lŏm bruă gơmơi ngă amăng hrơi anŭn tŭk tơnă yă ƀe. Tơlơi hiam anai abih bang ƀing ayŏng adơi gơmơi hrŏm hơbĭt djru bruă dưi pơgiŏng hĭ amăng klâo hrơi, amăng Breng 1, Breng 2, Breng 3. Ơ Khua Yang ah, Ih tuh hiam brơi ƀing kơ kĕ mơ̆n. Hrơi anai mơ̆n Ama hmâo tơlơi pơjơnum ƀing hlăk ai, Ih dŏ hơbĭt mơ̆n pô git gai bruă ƀing hlăk ai gơñu pơ anai. Ơ Khua Yang ah, djru kơ pô kơčĕ rai kơ bruă pơtŏp pơhrăm brơi kơ abih bang ƀing hlăk ai, Ih pha brơi tơlơi kơhnâo rơgơi kơ kĕ mơ̆n. Laih pơanăp anai hmâo tơlơi pơjơnum lu amăng blan 6 anai. Laih jơnum ƀing čơđai, laih jơnum ƀing ding kơna Ih, laih lu bruă pơkŏn dơ̆ng, rơkâo Ih wai lăng pha brơi tơlơi rơnŭk rơnua abih bang sang rai Ih, ơ Khua Yang ah. Yua abih bang bruă gơmơi mă kơ Ih ñu ƀu rơngiă đôč đač tui hră Kôrintô laĭ, ơ Khua Yang ah, kiăng gơmơi hrŏm hơbĭt djru bruă, dưi pơdơ̆ng pơjing hĭ amăng bruă sang rai Ih, ơ Khua Yang ah. Rơkâo Ih pha brơi tơlơi mơyun hiam Ih ayŏng adơi gơmơi. Ƀing wai se, ƀing jak jum, ƀing tŭk tơnă yă bai. Ơ Khua Yang, hmâo laih ayŏng adơi gơmơi amăng sang rai plei Breng. Mơguah anai dơ̆ng Ama ah, gơmơi bơni kơ Ih lu lin biă mă. Abih bang sang rai Ih hmâo prăp pre tơlơi pơmĭn, kiăng pơkra glaĭ rơgong. Ka djơ̆ hrơi mông pă ôh, blan pă gơmơi či ngă bruă. Ơ Ơi Adai ah, gơmơi lăng glaĭ, tơdah gơmơi pơmĭn kiăng pơkra, hmâo mơ̆n kơƀah dram gơnam prăk kăk. Yua kơ abih bang mơnơ̆ng anŭn ñu khŏm hmâo prăk mơ̆, mơ̆ng dưi ngă. Hmâo jên mơ̆, mơ̆ng dưi pơdơ̆ng pơjing. Dah mơ̆ lăng glaĭ asar gơmơi ƀu hmâo hơget sa mơta ôh. Čar amăng mơ̆n Ih dưi ngă bruă pran jua sang Ơi Adai Ih, abih bang ƀing djru đaŏ Ih. Kiăng kơ hrŏm hơbĭt pơdơ̆ng pơkra pơjing amăng sang anih kơkuh pơpŭ amăng plei Breng gơmơi. Ơ Khua Yang, yua anih anai jing anih arăng rai jưh jơ̆ng, arăng pơjăng đuaĭ tơkai rai tơlơi hrăm tơlơi pơjơnum prŏng anai. Ơ Khua Yang ah, gơmơi rơkâo mơ̆n Ih dưi ngă bruă anai ƀu djơ̆ gơmơi pô ôh, Ih nao hlâo gơmơi Ama ah. Mơguah anai mơ̆n Khua Yang Ơi Adai ah, Ih djru mơ̆n ayŏng adơi gơmơi hmâo hră čih mơit đĭ kơ amăng sang rai plei Breng, mơ̆n hmâo wa Ñing Ling hmâo tơlơi ruă tiểu đường, rơkâo Ih pap brơi ñu mơ̆n Khua Yang ah, yua kơ ƀuh glaĭ. Rơnŭk anai Ama ah, Yuan ñu pơjing rai ia mih. Lu ană mơnuih gơmơi khăp biă mă ia mih. Tui anŭn yơh, tơl gơmơi khăp anŭn ñu ngă brơi pơglaĭ kơ tơlơi ruă duăm gơmơi ƀu thâo pơkra ôh, tơpă năng kơnang tơlơi pap Ih mơ̆n Ama ah, gơmơi đuaĭ nao pơ ia jrao, đuaĭ nao pơ gơnai gang. Gơmơi ƀu dưi ngă sa mơta hơget ôh, Ama ah, rơkâo Ih pap brơi mơ̆n rĭm čô ayŏng adơi kăn ding kơna ơi nglañ hrăk dŏ ruă đih sang gang, laih glaĭ ră anai Ih dŏ hơbĭt ñu mơ̆n. Tơdah bruă Ih kiăng sĭt nik gơmơi ƀu gleh tơnap ôh. Ơ Khua Yang ah, yua Ih hmâo laih hơdră Ih. Rĭm čô rĭm grơi gơmơi phara phara gơmơi găn bưp, Ih kiăng mơ̆ dưi gir tŭ amăng abih bang tơlơi. Eng amăng abih bang tơlơi. Yua kơ abih bang bruă gơmơi tŭ tơlơi tơnap tap anŭn jing sa tơlơi đĭ amăng tơlơi đaŏ mơ̆ kơ kĕ mơ̆n Ih djru ayŏng adơi gơmơi tơdah ñu bưp găn tơlơi anai. Kar hăng sang anŏ wa ñu kơ kĕ mơ̆n mông anai Ama ah. Ih djru mơ̆n sang anŏ ơi yă hmâo pơđah đĭ guah anai, hrup anŭn ơi ô̆ hmâo tơlơi truh, yua kơ tơlơi apui arăng čih čuh king, čuh pơnang ngă brơi ñu ƀơ̆ng pơđung lê tơngan, kơnang Ih pô nao čuă ngui ñu mơ̆n, Ih juh alum ñu, ơ Khua Yang abih bang bruă anai gơmơi ƀu thâo hluh ôh, tơlơi hơget ñu truh, tơl rơgao kơ tơlơi ană mơnuih gơmơi pơmĭn. Ơ Khua Yang ah, lu ană mơnuih pơmĭn, Ih phak, Ih pơrai, yua kơ tơlơi soh, samơ̆ ƀu djơ̆ tui anŭn ôh, tui hăng lu gơyut ƀing Yôp nao pơ Yôp, yua kơ Yôp Ih hmâo pơhrăm brơi kơ ñu, tơl Yôp hmâo tơlơi soh, samơ̆ Ih khăp Yôp biă mă. Kar kaĭ mơ̆n Ih khăp kơ hlơi pô Ih hơeng, Ih pơkra, Ih khăp hlơi pô Ih teh, tui anŭn Ih laĭ. Mông anai mơ̆n Ama ah, Ih juh alum kơ sang anŏ ơi yă kar kaĭ mơ̆n kiăng ñu hmâo tơlơi đaŏ kơjăp. Hơĭn Ih, kơnang Ih lu hloh dơ̆ng Khua Yang ơi. Hơdơ̆ng lu ayŏng adơi gơmơi hmâo mơ̆n tơlơi ƀu kiăng pơđah Ih thâo, tơlơi gun kang kŭt sang anŏ Ih thâo abih bang pran jua ană mơnuih gơmơi. Kơnang pap brơi, pap brơi rĭm čô gơmơi Ama ơi. Dôm asăp kơ hmâo kwưh rơkâo mơguah anai Ama, tơpă năng hmâo kơ tum djŏp ôh, kơnang tơlơi Ih mơ̆n dưi tum djŏp brơi amăng tơlơi kâo kwưh rơkâo mơguah anai Ama ơi. Hlâo či nao hơdră tŏ tui dơ̆ng, Ih ăt dŏ hơbĭt kơ mơ̆ng mơnông anai tơl abih hơdră kar kaĭ mơ̆n. Gơmơi bơni hơơč abih pran jua, gơmơi iâu laĭ bơni anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ta bơni Ơi Adai, truh mông anai ƀing ta nao ƀơi anăp Ơi Adai ƀing ta hăng mă bruă Ơi Adai ƀing ta hăng kram kơnam, hơget Ơi Adai hmâo pha brơi rĭm čô ƀing ta. Rơkâo kơ pă čô ayŏng amai adơi ƀing ta nao mă thŭng pơyơr. Ta ăt lơ̆k hrŏm hơbĭt amăng hră adoh mrô 228. Ta adoh dŭ kơ ñu truh pơ anai ta pơdơi. Ta ră hrŏm sa ai hrŏm hơbĭt hăng tha sang yang Ơi Thuin đĭ pơ anăp anai, iâu laĭ jao gơnam kơ Ơi Adai. Kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ơi Adai, Ama gơmơi dŏ pơ adih. Gơmơi thâo tơlơi khăp pap Ih, hmâo dŏ hrŏm hơbĭt kơ abih bang phung sang Ơi Adai gơmơi, amăng sa hrơi kơm anai mơ̆ng tơlơi rơnŭk rơnua, ơ Khua Yang. Yua gơmơi dŏ hơdip amăng lŏn tơnah anai lu tơlơi jik bruă mă hmua pla pơdai. Ngă đe sa gơmơi bŏ tơlơi rơgah giĕng tơlơi rơmơ̆n tŭ awăt Ih pô pap abih bang ƀing gơmơi, ơ Khua Yang ah. Yua gơmơi hơdip amăng pran jua, hơdip amăng kai tơngan, lu mơta tơlơi gleh, Ih kiăng kơ abih bang ƀing gơmơi thâo krăn Ih rĭm jing. Ih kiăng gơmơi thâo hơdơr Ih soh sel, ơ Khua Yang ah, yua abih bang bruă gơmơi ngă lŏn tơnah anai Ih pô brơi gơmơi soh sel, ơ Khua Yang. Mông anai djru mơ̆n kơ abih bang ayŏng adơi gơmơi tơpă năng sĭ mia pơkơrâo čan, tơpă năng ayŏng adơi bruă arăng čang gơ̆p lu kơ nĕ neh, nĕ mon bruă ngă anai kai bĕp. Abih bang bruă Ih kiăng kơ abih bang ƀing gơmơi thâo krăn Ih pô pơjing, kiăng kơ mă hơdơr bơni Ih soh sel, ơ Khua Yang ah. Mông anai djru laih kơ abih bang ayŏng adơi, đơ kơ ñu hmâo laih grăng pơnam, tui kơ ñu hmâo tơpă năng ƀing Ih črăn 10. Ih tuh bơni anăn lĕ grê pă. Ih dŏ hrŏm hơbĭt kơ ñu, Ih pha brơi gơnam, đe sa lŏn tơnah anai kiăng kơ tang lu hloh dơ̆ng, laih anŭn gah bơngăt, čơlai dơ̆ng kar hăng mơ̆ng Khua Yang. Mông anai hmâo mơ̆n ayŏng adơi mơi pơlĕ tui grăng pơnam ñu hmâo, tơpă năng sĭ mia pơkơrâo čan, mơnơ̆k sŏk tơpă năng hlô pơnơ̆ng anai adih. Abih bang bruă gơmơi ngă, Ih dŏ hrŏm hơbĭt kơ abih bang phung sang Ơi Adai gơmơi, laĭ Ih pô wai lăng djru kơ mơnơ̆ng rơnua, ơ Khua Yang ah. Mông anai kâo jao abih bang grăng pơnam tơklah sang Ơi Adai Ih pơlĕ ƀơi kơčŏk lĕ Ih pô nik Ih yua tơklah sang Ơi Adai gơmơi, kiăng kơ yua djơ̆ rĭ kiăng, yua mơ̆n tơklah sang Ơi Adai gơmơi kiăng pơjing tui, đĭ tui, tơlơi hơdip, čơdơ̆ng mơ̆ng đe sa kruh kơ bơngăt, čang ba glaĭ lu ană mơnuih gơmơi thâo krăn Ih pô, ơ Khua Yang ah. Mông anai kâo bơni abih pran jua, kơ laĭ anăn Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Tŏ tui hơdră hlâo ƀing ta hmư̆ boh pơhiăp Ơi Adai dŏ sa tơlơi adoh, pioh glaĭ ƀing sang anŏ, ƀing ơi yă, ƀing ta kiăng pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai ƀơi mông anai. Mrô 45, amăng hră adoh prŏng ƀing ta. Bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ abih bang tơpul adoh ƀing tha hrăl hmâo pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai ƀing ta ƀơi guah anai. Ta bơni Ơi Adai, tơlơi adoh ƀing ta ñu pơjưh tŭ anai. Anai truh mông mơyŭn kâo pô rĭm čô ƀing ta kiăng kơ mă tŭ, hrăm tŭ boh pơhiăp Ơi Adai, găn mơ̆ng ding kơna Ơi Adai. Rơkâo ƀing abih bang ƀing ta prăp pre, hră pơar ƀing ta, tơlơi mĭn ƀing ta, kiăng kơ čih pioh, djă pioh boh pơhiăp Ơi Adai, găn mơ̆ng ding kơna Ơi Adai. Hăng tơlơi pơpŭ abih bang ƀing ta gŭ dơ̆ng hrŏm hơbĭt ta jum boh pơhiăp Ơi Adai. Jao kơ ding kơna Ơi Adai mă čan ƀơi anăp anai. Sa wơ̆t dơ̆ng ta nao mơnăp Ơi Adai. Sa wơ̆t dơ̆ng Ơi Adai Ama, kâo tơdơ̆ng tŏng krah tơlơi dưi mơyang Ih, tơlơi pă hiam Ih, anŭn boh pơhiăp pơrơgoh hiam Ih kar kaĭ mơ̆n kâo či yua pha ƀơi mơguah anai ơ Khua Yang. Čă tui akŏ ñu Ih hơdip glaĭ laih. Laih anŭn boh pơhiăp Mathiơ 28 lăn 6, ơ Khua Yang, kiăng găn boh pơhiăp anai. Ih yua, Ih pô kar kaĭ mơ̆n dŏ amăng lăm pran jua kâo, kiăng kơ pơtô pơblang djơ̆ mơ̆ng kơdră Ih, găn boh pơhiăp anai ngă brơi sang Ơi Adai Ih thâo hluh, prŏng đĭ tui kơjăp tơlơi đaŏ kar kaĭ mơ̆n. Abih bang hmâo tơlơi hơget kiăng găn truh mông anai rơkâo sŭ abih bang. Mơyơr yom pơphan anai ƀơi anăp Ih, iâu laĭ Ih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo kơ phung sang Ơi Adai ƀing ta dŏ ƀiă. Sa wơ̆t dơ̆ng kâo kơkuh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Pô ƀing ta đaŏ, pô ƀing ta hơĭn, pô hmâo tơlơi dưi mơyang, hmâo wai lăng gang krôp ƀing ta, tôm amăng sa hrơi kơm tơlơi rơnŭk rơnua hơđơ̆ng. Laih anŭn kơkuh kơ ƀing tha sang yang pơ anai, wơ̆t kơ ƀing ngă bruă, laih kơ rĭm phung sang Ơi Adai ƀing ta, ƀing ơi, ƀing yă, ƀing met wa, nĕ mơ̆t ƀing ta ƀơi mơguah anai. Kâo iâu laĭ Ama Čan, iâu phụ tá, ơi Misen anai, yap ñu chi hội plơi Breng ƀing ta anai. Anŭn čă tui iâu laĭ giáo vụ lệnh kâo lĕ boh plơi Jut, plơi Jut sa. Samơ̆ bơni Ơi Adai, hmâo găn mơ̆ng ding kơna Ơi Adai, ơi Misen ñu hmâo dă dăp brơi pơ sang Ơi Adai plơi Jut sa ƀing gơmơi lĕ wai lăng hrŏm hơbĭt pơ ƀơi ƀai adih, hmâo pă boh plơi dơ̆ng. Jing ƀu djơ̆ lah boh pơ plơi Jut sa đôč, jing lăng pă boh plơi pơ yŭ čă tui ơi Misen ñu dă dăp hrŏm hơbĭt hăng chi hội plơi Breng ƀing ta. Anŭn ƀing ta hmâo wih wang anai ƀing ta hmâo hrăm hrŏm hơbĭt laih, hmâo hơdơr laih, čơdơ̆ng mơ̆ng Khua Yang Yêsu tŭ tơlơi gleh glan, tơlơi tơnap tap, djai hơdip glaĭ, laih giŏng ñu hơdip glaĭ, mơ̆ng anŭn lĕ hrŏm hơbĭt hăng ƀing ding kơna ñu 40 hrơi, 40 mlam, laih giŏng anŭn ñu ƀuăn, pha brơi Yang Bơngăt Hiam ñu trŭn ƀơi lŏn tơnah anai, rơnŭk ƀing ding kơna đưm dih, ƀing ta phrâo hơdơr laih Yang Bơngăt Hiam. Samơ̆ mông anai ƀing ta či hrăm hơdơr glaĭ, čă tui akŏ mơ̆ng tổng hội brơi ƀing ta tơm tih laih. Anŭn akŏ ñu, ñu hơdip glaĭ laih. Amăng hră Mathiơ ƀing ta či hrăm hơbĭt hơnai anai. Ñu hmâo dua mơta đôč ƀing ta hrăm. Dua mơta prŏng, sa prŏng laih anŭn pă mơta anih, laĭ nao kơ sa prŏng. Đah đong nao kơ sa prŏng. Kar kaĭ mơ̆n, dua prŏng kar kaĭ mơ̆n, pă mơta anih, laĭ đah đong nao kơ dua prŏng. Ƀing ta či hrăm hơbĭt hơnai anai. Lăn phŭn ñu ƀing ta hmâo ƀuh laih hĭ. Ñu ƀu dŏ pơ anai ôh, yua kơ ñu hơdip glaĭ laih, kar hăng ñu hmâo laĭ laih, rai lăng bĕ anih ñu hmâo đih laih. Amăng boh hiăp anai ñu hmâo dua mơta hĭ, dua mơta. Ñu hmâo laĭ laih. Laih anŭn ñu hơdip glaĭ laih. Anŭn. Hlâo kơ ñu kiăng kơ mông mă Khua Yang Yêsu arăng tăng tŭ, arăng tăng ngă sat kơ ñu, arăng djik djak ñu, arăng ngă gleh tơnap kơ ñu. Lu mơta tơlơi ñu kiăng kơ bưp pơ anăp, ñu ƀuh lĕ hlâo goh hơget. Ñu thâo lĕ goh abih bang wơ̆t. Hiư̆m anŭn, amăng hră Êsai ñu hmâo laĭ hlâo laih laih. Hră Êsai lăn 53 lăn 4 truh kơ lăn 6. Arăng, ñu anŭn jing pô arăng mă ƀu ak ôh, arăng djik djak, arăng čuh hai, arăng ƀu hmâo lăng ôh, či laĭ ană plơi pla ñu pô. Ta hơdơr glaĭ, mông Khua Yang Yêsu ñu tơkeng rai ƀơi lŏn tơnah anai, ñu tơkeng pơpă ta thâo, ta thâo hơget hĭ, ta jing ƀing đaŏ kơ ñu ta thâo. Amăng sang jưh arăng ƀu tŭ jum ñu ôh. Brơi ñu tơkeng gah glai. Čơdơ̆ng mơ̆ng phŭn ñu trŭn rai ƀơi lŏn tơnah anai. Yua lĕ ană plơi pla ƀu tŭ jum ñu laih. Truh kơ ñu djai, ƀing ta hơdơr, phrâo hơdơr. Ñu djai pơpă? Arăng brơi ñu djai amăng plơi pla Yêrusalem wơ̆t. Ƀu ôh djai. Ƀu djai amăng lăm plơi pla Yêrusalem ôh. Arăng brơi ñu djai gah glai kơ plơi Yêrusalem. Tơlơi hơdip ñu arăng ƀu tŭ mơ̆ng anŭn hua. Laih dơ̆ng, kruh kơ ñu, tăng tŭ arăng ƀơ̆ng ñu ƀơi kyâo bơrkal. Arăng dŏ djik ñu anai. Dŏ djik ñu anai. Arăng ƀu mơ̆ tŭ jum ñu ôh, arăng djik ñu anai. Ơ, ñu laĭ ñu anŭn, mơ̆ng ñu dŏ hơdip ñu laĭ ñu jing ană Ơi Adai. Ñu hmâo tơlơi dưi djŏp mơta. Djơ̆ git pơklaih ñu pô. Yang sat yua ană mơnuih. Yua laĭ dŏ plư lông lăng ñu. Ñu anŭn. Laih dơ̆ng ñu tŭ baptem jơ̆ng lĕ ñu bưp tơlơi plư, tơlơi lông lăng ñu 40 hrơi 40 mlam. Laih ñu dưi anai. Laih dơ̆ng kruh kơ ñu djai. Yang sat dŏ ƀu čuah ñu mơ̆. Dŏ plư lông lăng ñu mơ̆. Yua ană mơnuih hrup kơ mlă tơ̆ng klai. Yua ană mơnuih ană plơi pla. Laĭ kơ ñu, tơdah mă ih ană Ơi Adai djơ̆ ih git krŭn pơklaih pô djơ̆. Samơ̆ ta pơƀut glaĭ, abih bang, tơdah Khua Yang Yêsu pơklaih ñu pô, dưi anai, djơ̆, dưi anai. Mơ̆ng arăng mă ñu, ñu laĭ kơ ƀing ling tơhan ñu pă ñu laĭ: Tơdah kâo iâu 12 phung ling jang rai thâo anai, djơ̆, samơ̆ ñu git ngă. Laih anŭn, amăng hră Rôm lan 9 lan 29, ñu pă ñu laĭ, ñu laĭ tui anai. Yua mơ̆ng tơlơi khăp pap đôč yơh, ñu brơi ană mơnuih ƀing ta hơdip truh pơ ră anai. Ƀuh ƀô̆ mơta truh pơ ră anai. Tơdah mă ñu pơrai rai hrup mơ̆ng plơi Sôdôm Gômôrơ đưm dih, ñu thâo anai, samơ̆ ñu ƀu ngă tui anŭn, yua mơ̆ng tơlơi khăp pap. Tơdah lĕ hơnai, tơdah lĕ hlâo kơ ñu kiăng kơ hơdip glaĭ, ñu hmâo laĭ hlâo laih ƀing ding kơna ñu anai. Hơnai ƀing ta hrăm rơbit, ñu hmâo laĭ hlâo laih, ñu či hơdip glaĭ. Čă tui hrăm ñu. Ñu hmâo laĭ hlâo laih, ñu či hơdip glaĭ. Pă mơta. Anai, laĭ nao kơ tơlơi ñu hmâo laĭ hlâo laih. Pă mơta anai, laĭ đah đong lơi kơ tơlơi mă sa prŏng ñu ƀing ta či hrăm hơbĭt anai. Amăng hră Yôna, amăng hră Yathơ. Khua Yang Yêsu pơhmu brơi kơ ƀing ană plơi pla đưm dih ñu čă hơduah su seh kơ tơlơi seh mơyang Khua Yang Yêsu, kiăng kơ Khua Yang Yêsu ngă tơlơi seh mơyang. Amăng hră Mathiơ anai, laĭ anai kơ Yôna ñu, ƀing ta hmư̆ ƀiă čih tui anai. Mathiơ lan 12. Lan 38 truh kơ lan 40 ñu čih kơ ta tui anai. Laih anŭn hmâo đơđa ƀing nai pơtô tơlơi juăt hăng ƀing Pharisi laĭ kơ ñu: Ơ nai, gơmơi kiăng ƀuh ih ngă gru kơhnal mơyang. Samơ̆ ñu laĭ glaĭ kơ ƀing anŭn: Rơnŭk kơnung djuai sat ƀai laih anŭn rih răm hơduah sem sa gru kơnăl mơyang, samơ̆ ñu ƀu brơi gru kơnăl mơyang kơ kơnung djuai anai ôh. Kơnơ̆ng gru kơnăl mơyang Yôna, pô laĭ lui hlâo. Yua kơ kar hăng Yôna dŏ amăng hlung kan prŏng klâo hrơi klâo mlam, ăt kar hăng anŭn mơ̆n, Ană Mơnuih či dŏ amăng lŏn dlăm klâo hrơi klâo mlam. Anai ta yơh, ƀing ta thâo laih ƀing kông tha đưm dih ñu kiăng kơ Khua Yang Yêsu ngă tơlơi seh mơyang. Samơ̆ Khua Yang Yêsu ƀu ngă brơi ñu tơlơi seh mơyang ôh, yua kơ lu ñu anai ñu ƀu kiăng hơduah hăng tơlơi sĭt ôh. Kiăng tơlơi sĭt ôh. Ñu kiăng kơ ƀuh năng Khua Yang Yêsu ngă tơlơi seh mơyang đôč ĕč. Samơ̆ Khua Yang Yêsu laĭ kơ ñu hăng tơlơi pơhmu, tơlơi pơtô. Hrup hăng tơlơi seh mơyang Yôna đưm dih kơ rơkă anai. Dŏ amăng hlung kan, amăng klâo hrơi klâo mlam. Pơ anăp kơnh, yua lĕ arăng, amăng anai lĕ, ăt kar kaĭ mơ̆n, anŭn mơ̆n, Ană Mơnuih či dŏ amăng lŏn dlăm klâo hrơi klâo mlam. Ană Mơnuih či dŏ amăng lŏn dlăm klâo hrơi klâo mlam. Anai Khua Yang Yêsu laĭ hlâo laih kơ tơlơi ñu či hơdip glaĭ pơ anăp. Anŭn. Tal sa, anai tal dua dơ̆ng. Mơ̆ng Khua Yang Yêsu hrŏm hơbĭt hăng ƀing ding kơna ñu prăk pre rơbat nao pơ plơi Yêrusalem, Khua Yang Yêsu laĭ mơ̆n tơlơi anai. Amăng hră Mathiơ dơ̆ng mơ̆n lan 17, ñu laĭ tơlơi anai. 17 lan 22, lan 23. Tơdang gơñu pơƀut glaĭ amăng čar Galilê, Yêsu laĭ kơ ƀing gơñu: Arăng či jao Ană Mơnuih amăng tơngan mơnuih, laih anŭn ƀing gơñu či pơdjai Ñu, laih anŭn Ñu či hơdip glaĭ dơ̆ng ƀơi hrơi tal klâo. Ñu či hơdip glaĭ dơ̆ng ƀơi hrơi tal klâo. Ƀing ta thâo, mông Khua Yang Yêsu pơhiăp tơlơi anai. Hrŏm hơbĭt hăng ƀing ding kơna ñu dŏ hmâo tơlơi hiôk ăk kĕt. Hmâo tơlơi hiôk ăk. Ñu nao pơpă ƀing ding kơna ñu tui, ta iâu grê, ta iâu mă ñu hrơi hrơi, hrơi hrơi anai. Nao pơpă ñu nao, nao pơpă nao, samơ̆ Khua Yang Yêsu laĭ tơlơi anai. Ƀing ding kơna ñu ƀu ang rơmang jah, djơ̆, ƀu ang rơmang ôh. Mă ngay cả ƀing kông tha tơ̆ng tơlơi, tơña Khua Yang Yêsu kiăng kơ hmâo tơlơi seh mơyang. Khua Yang Yêsu laĭ tơlơi kơ ñu tơlơi seh mơyang. Yôna ñu pă arăng pioh ană mơnuih amăng hlŏm. Klâo hrơi klâo mlam, kar kaĭ hrup anŭn anai. Khua Yang Yêsu laĭ hlâo lĕ kơ tơlơi hơdip ñu pô. Kơnơ̆ng tal dua, tal klâo dơ̆ng. Pơrai hĭ sang kơkuh pơpŭ anai. Khua Yang Yêsu ăt laĭ anai, tơlơi anai. Amăng hră Yôhan. Yua kơ ƀing ta, kâo hmâo laĭ laih tơ̆ng tơlơi. Dôm tơlơi anai anai, ñu hiăp đah đong nao kơ sa prŏng. Laĭ nao kơ sa prŏng. Ñu hmâo laĭ hlâo laih, tơlơi hơdip glaĭ nao. Amăng hră Yôhan, ƀing ta čơk hmư̆ laih ƀing ta ăt lăng glaĭ hă. Hră Yôhan lan 2. Lan 2 kâo mă tŏ lan 18 hăng 19 ñu čih kơ ƀing ta tui anai. Ƀing Yuđa tơña kơ ñu, hơget gru kơnăl mơyang ih pơrơđah kơ gơmơi ƀuh kiăng pơklă kơ tơlơi ih dưi ngă bruă anai? Yêsu laĭ glaĭ: Pơrai hĭ bĕ sang kơkuh pơpŭ anai, laih anŭn kâo či pơdơ̆ng glaĭ ñu amăng klâo hrơi. Kâo či pơdơ̆ng glaĭ ñu amăng klâo hrơi. Kiăng laĭ, tơdah ƀing gih pơdjai drơi jăn kâo anai, truh hrơi tal klâo, kâo či hơdip glaĭ. Yuan iâu mă nghĩa đen hăng nghĩa bóng. Nghĩa đen lĕ, laĭ nao kơ sang yang. Ƀuh đen Yuan anai neh, sang yang. Tơgŭm mă ta đŏk tŏ tui dơ̆ng lĕ, ană plơi pla, ƀing kông tha laĭ kơ ñu hiư̆m pă lĕ. Sang yang anai pơtao Hêrôd pơdơ̆ng pơjing đĭ lĕ, 46 thŭn mơ̆. Hiư̆m pă ih laĭ anai, klâo hrơi đôč yơh. Yơh, anai yua lĕ nghĩa đen neh. Laĭ nao kơ sang yang. Samơ̆ Khua Yang Yêsu laĭ nao nghĩa bóng. Laĭ nao kơ tơlơi hơdip ñu pô. Pơ anăp kơnh. Amăng lăm pơ anăp kơnh, tơdah ƀing gih pơdjai kâo, truh hrơi tal klâo kâo či hơdip glaĭ. Anŭn. Laih anŭn tŏ tui dơ̆ng, tal pă dơ̆ng ƀing ta hrăm hơbĭt, pă anai dơ̆ng. Jao ñu kơ ƀing tuai. Mông yua lĕ, ñu tăng tŏ tơlơi gleh glan tơlơi tơnap tap lĕ. Khua Yang Yêsu laĭ hlâo, laĭ hlâo lĕ jơ̆ng wai. Anŭn. Jao ñu kơ ƀing tuai. Amăng Mathiơ tơmĭn, lan 20, lan 19. Ñu či jao ñu kơ ƀing tuai, kiăng kơ arăng klao mưč taih ñu hăng gai hơnuăt, laih anŭn pŏng hĭ ñu ƀơi kyâo bơrơkal. Samơ̆ ƀơi hrơi tal klâo ñu či hơdip glaĭ dơ̆ng. Ƀing ta đĭ, ƀơi hrơi tal klâo ñu či hơdip glaĭ dơ̆ng. Anai Khua Yang Yêsu laĭ hlâo, laĭ hlâo lĕ jơ̆ng wai. Anŭn. Jao ñu kơ ƀing nai tuai. Ƀing ta thâo ĕ, arăng, hrup kơ laĭ tơ̆ng tơlơi, Khua Yang Yêsu trŭn ƀơi lŏn tơnah anai, ană plơi pla ñu ƀu tŭ jum ñu ôh. Yơh, ƀu tŭ jum ñu ôh. Ngay kơ ñu djai, arăng ƀu brơi ñu hrup grê tơlơi ƀu mŭ ñu amăng lăm, amăng plơi pla Yêrusalem, brơi ñu gah glai, ƀing ta hrŏ hơdơr dih. Gah glai. Ñu anŭn. Mông tơ yua lĕ, jao ñu kơ nai tuai. Ană plơi pla ñu anai, ƀing ta thâo ĕ, mông arăng mă Khua Yang Yêsu, ană plơi pla ñu, ba ñu pơ ƀing phat kơđi, ñu hmâo pă anih phat kơđi amăng sa hrơi. Pă anih phat kơđi. Anai yơh laĭ nao kơ ƀing tuai. Phŭn jung arăng mă Khua Yang Yêsu nao pơ Anê, yơh, pơ Anê. Anê lĕ yơh lĕ, ană pơtao Kaiphê. Anŭn. Jơ̆ng Anê lĕ ba pơ Kaiphê. Kaiphê jơ̆ng lĕ ba pơ Pilat. Mơ̆ng Pilat jơ̆ng lĕ ba pơ Hêrôd. Lu ñu ba nao rai rai, cuối cùng năng tơlơi soh ñu ƀu năng lăp kơ djai ôh. Samơ̆ ană plơi pla khŏm pơ̆ng, khŏm yơr tơngan, pơ̆ng djai ñu ƀơi kyâo bơrơkal. Anai yua lĕ ană plơi pla ñu ba ñu kơ pơ tuai, kơ ƀing tuai. Ba phat kơđi kơ ñu, anŭn jing plơi pla ñu pô. Anŭn samơ̆ abih bang tơlơi anŭn tơ yua lĕ, pơƀut lĕ amăng sa prŏng ƀing ta hrăm hơbĭt pă mơta anai. Laĭ nao kơ Khua Yang Yêsu, laĭ hlâo laih tơlơi ñu hơdip glaĭ. Čă tui lan phŭn ƀing ta. Yua kơ ñu hơdip glaĭ laih, kar hăng ñu hmâo laĭ laih. Yơh. Kar hăng ñu hmâo laĭ laih, lăn phŭn. Lăn phŭn anai, ta yơh lĕ. Ñu laĭ hlâo laih, kiăng laĭ lĕ. Ñu či hơdip pơ anăp hiư̆m pă, ñu laĭ hlâo laih, hlâo laih. Anŭn. Tal dua tơ̆ng ƀing ta hrăm hrŏm hơbĭt. Hơdôm boh tŭ yua mơ̆ng ñu hơdip glaĭ. Dua mơta đôč ƀing ta hrăm anai. Hơdôm boh tŭ yua mơ̆ng ñu hơdip glaĭ. Lu boh tŭ yua tơlơi ñu hơdip glaĭ. Samơ̆ hlâo kơ Khua Yang Yêsu ñu kiăng, ñu tŭ tơlơi gleh glan tơlơi tơnap tap, tŭ tơlơi djai. Lu ƀing ding kơna ñu piă rơpiă, đuaĭ dŏp yơh ih, đuaĭ dŏp, huĭ bral, djŏp mơta tơlơi, ƀu pơ̆n dŏ jĕ jăm hăng ñu ôh. Samơ̆ mơ̆ng Khua Yang Yêsu hơdip glaĭ, yơh lĕ, ñu bŏ hăng tơlơi hiôk ăk, bŏ hăng tơlơi rơnŭk rơnua yơh ih, kru mă lel bŏ hăng tơlơi khĭn. Lu mơta tơlơi tŭ yua. Samơ̆ hơnai ƀing ta hrăm hơbĭt lĕ, pă mơta tơlơi tŭ yua mơ̆ng Khua Yang Yêsu ƀing ta hơdip glaĭ. Pă tơlơi tŭ yua mơ̆ng ñu hơdip glaĭ. Mrô sa, phŭn jung mrô sa. Ñu jing ană Ơi Adai hmâo tơlơi dưi mơyang. Jing ană Ơi Adai mơ̆, hmâo tơlơi dưi mơyang mơ̆, mă dưi hơdip glaĭ. Tơdah mă ană mơnuih lĕ ƀu hmâo, yơh wĕ, ƀu hmâo ôh. Ƀu hmâo tơlơi dưi mơyang hơdip glaĭ ôh. Samơ̆ pơrơđah brơi, ñu jing ană Ơi Adai hmâo tơlơi dưi mơyang. Laih dơ̆ng či hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Tơ̆ng tơlơi kâo hmâo laĭ laih. Tơlơi djai, tơlơi hơdip glaĭ ñu, ñu hmâo laĭ hlâo laih. Samơ̆ hơnai lĕ, pơrơđah brơi mơ̆ng boh tŭ yua ñu hơdip glaĭ anŭn, ñu jing ană Ơi Adai hmâo tơlơi dưi mơyang. Amăng hră Mathiơ tơ mơ̆n laĭ kơ tơlơi anai. Mathiơ lan 28, lan 18. Yêsu nao giăm gơñu hăng laĭ: Abih bang tơlơi dưi amăng adai laih anŭn ƀơi lŏn hmâo jao brơi laih kơ kâo. Abih bang tơlơi dưi amăng adai, amăng lŏn hmâo jao brơi laih kơ Khua Yang Yêsu. Laĭ brơi kơ ƀing ding kơna ñu. Ăt laĭ đah brơi kơ rĭm čô ƀing ta ră anai kơ anai. Tơlơi dưi jao laih amăng ñu. Laih dơ̆ng amăng hră Rôm tơ mơ̆n ăt čih nao kơ ƀing ta tơlơi anai. Hră Rôm lan 1 lan 4. Ƀing ta năng ƀiă. Rôm lan 1 lan 4. Ñu čih kơ ƀing ta tui anai. Laih anŭn gah kơ Yang Bơngăt Rơgoh Hiam pơhaih rơđah kơ ñu jing ană Ơi Adai dưi mơyang, yua kơ mơ̆ng tơlơi ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai, jing Yêsu Krist Khua Yang ƀing ta. Amăng hră Rôm lan 1 lan 4 ăt čih tui anai. Pơrơđah brơi ñu jing tơlơi dưi mơyang, jing ană Ơi Adai hmâo hơdip glaĭ laih mơ̆ng ƀing djai. Anŭn tal sa ƀing ta hrăm laĭ nao kơ tơlơi pơrơđah brơi ñu jing ană Ơi Adai. Anai, tơlơi boh tŭ yua tal dua dơ̆ng. Ƀing ta dưi hmâo tơlơi čang rơmang hơdip laih dơ̆ng mă tŭ kŏng ngăn mơ̆ng ñu. Yuan yơh lĕ hưởng cơ nghiệp. Hưởng cơ nghiệp. Ƀing ta thâo. Laĭ nao kơ tơlơi mă tŭ kŏng ngăn. Tơdah ƀing ta mă tŭ kŏng ngăn mơ̆ng pô pă anai. Pô anŭn ñu hiư̆m pă, ƀing ta hiư̆m anŭn anai. Ñu hmâo hiư̆m pă, ƀing ta hmâo hiư̆m anŭn anai. Anŭn laĭ nao kơ tơlơi kŏng ngăn. Anŭn. Amăng hră 1 Pêtrôs ñu čih kơ ƀing ta tui anai. Ƀing ta lăng ƀiă 1 Pêtrôs lan 1, lan 3, lan 4. Ñu čih tui anai: Hơơč bơni kơ Ơi Adai, Ama Khua Yang ƀing ta Yêsu Krist, yua mơ̆ng tơlơi pap drap prŏng prin Ñu, ƀing ta dưi hmâo tơkeng dơ̆ng kơ phrâo, kiăng kơ hmâo sa tơlơi čang rơmang hơdip, yua mơ̆ng tơlơi Khua Yang Yêsu Krist hơdip glaĭ mơ̆ng tơlơi djai. Laih anŭn Ñu brơi ƀing ta mă tŭ kŏng ngăn Ñu ƀu thâo răm rai, ƀu thâo ƀak drak, ƀu thâo gliu, hmâo pioh laih kơ ƀing gih amăng adai. Hmâo pioh laih ƀing ta amăng adai. Ƀing ta đaŏ kơ Ñu, Ñu hmâo hiư̆m pă, ƀing ta hmâo hiư̆m anŭn anai. Anŭn. Laih dơ̆ng, hmâo tơlơi tal klâo dơ̆ng, hmâo tơlơi čang rơmang hơdip glaĭ hrup hăng Ñu. Hlâo kâo laĭ tơlơi, tal blung tơlơi. Ñu hiư̆m pă, ta hiư̆m anŭn anai. Yua kŏng ngăn ñu hiư̆m pă, ñu mă ñu, mơ̆ng Ama ñu hiư̆m pă, ƀing ta mă hrup hăng Ñu anai. Tal klâo dơ̆ng, ƀing ta hmâo tơlơi čang rơmang hơdip glaĭ hrup hăng Ñu anai. Hrup hăng Ñu anai. Ñu hơdip glaĭ, dưi hăng tơlơi djai, ƀing ta, wơ̆t tah ƀing ta djai tơtô mơ̆n ăt, ƀing ta ăt dưi hơdip glaĭ hrup hăng Ñu anai, pơ hrơi Ñu či trŭn rai sa hrơi tơdơi. Anŭn, amăng hră Ƀing ta juăt hmư̆ laih tơlơi anai, ƀing ta ăt đŏk glaĭ hră 1 Têsalônik anai, ƀing ta juăt hmư̆ laih. Amăng lan 4, lan 14, ñu čih kơ ƀing ta tui anai. Yua kơ tơdah ƀing ta đaŏ kơ Khua Yang Yêsu hmâo djai laih, anŭn hơdip glaĭ laih, ăt kar kaĭ mơ̆n, Ơi Adai či ba ƀing mơnuih pĭt laih amăng Khua Yang Yêsu nao hăng Ñu. Nao hăng Ñu. Ƀing pĭt anai ƀing ta thâo laih, laĭ nao kơ ƀing djai, ƀing djai Khua Yang Yêsu. Amăng Khua Yang Yêsu anai. Laĭ nao kơ ƀing đaŏ djai, hmâo tơlơi đaŏ djai, yua lĕ amăng hră boh hiăp anai laĭ nao kơ ƀing djai, hrup hăng ƀing dŏ pĭt đôč yơh. Ƀing ta thâo laih, laĭ nao kơ ƀing pĭt lĕ sa hrơi tơdơi ñu či dih. Či dih, ñu ƀu pĭt nanao ôh. Anŭn hră boh hiăp laĭ nao kơ ƀing djai anai, laĭ nao, laĭ ƀing pĭt đôč yơh. Pơ hrơi Khua Yang Yêsu trŭn rai, ñu anŭn či hơdip glaĭ hlâo. Laih dơ̆ng, tơdah ƀing ta dŏ hơdip hrŏm hơbĭt truh pơ hrơi Khua Yang Yêsu trŭn rai tal dua anŭn ƀing ta či buh mă drơi jăn mơyang, đĭ hrŏm hơbĭt hăng ƀing djai anŭn. Tơm dih, cách anai hmâo thŭn dua thŭn. Hmâo mơ̆n tơlơi đaŏ pơkŏn ñu laĭ kơ kâo, mơ̆ng mă jơnum online anai. Yuan iâu mă giáo phái Tia Chớp Phương Đông. Ñu laĭ Khua Yang Yêsu hơdip glaĭ jơ̆ng wơh. Hơdip glaĭ jơ̆ng wơh. Ñu dŏ pơdŏp pơpă đôč yơh. Samơ̆ kâo laĭ kơ ñu, laĭ glaĭ kơ ñu čă boh hiăp anai, ta yua laĭ amăng hră anai. Tơdah mă Khua Yang Yêsu trŭn rai, ƀing đaŏ djai amăng Khua Yang Yêsu. Pơ sat anŭn tui lĕ pŏk tơglih koh, čă tui hră boh hiăp laĭ, pŏk tơglih koh, lĕ ñu khŏm pơr đĭ hrŏm hơbĭt hăng Khua Yang Yêsu. Čă tui boh hiăp laĭ, buh mă drơi jăn, đĭ hrŏm hơbĭt hăng Khua Yang Yêsu. Ta đŏk tŏ tui. Amăng hră anai ñu laĭ. Yua kơ tơ hmâo asăp tơki pơtrŭn rai, hrŏm hăng asăp Khua Yang ling jang adai iâu, hrŏm asăp tơki Ơi Adai, laih anŭn Khua Yang pô mơ̆ng adai či trŭn rai. Hlak anŭn ƀing mơnuih djai amăng Yang Krist či hơdip glaĭ hlâo hloh, giŏng anŭn ƀing ta jing ƀing mơnuih dŏ hơdip, ăt dŏ glaĭ, či pŭ đĭ hrŏm hơbĭt hăng mơnuih amăng hiăng kơthul, kiăng bưp Khua Yang amăng anih hông hang, tui anŭn ƀing ta či dŏ hrŏm hơbĭt hăng Khua Yang hlŏng lar. Boh hiăp anai yua lĕ pơtrŭt brơi kơ ƀing ta đaŏ, hlak dŏ hơdip ră anai. Hlak dŏ hơdip ră anai. Tơlơi čang rơmang sĭt brơi kơ rĭm čô ƀing ta ră. Găn mơ̆ng tơlơi boh tŭ yua mơ̆ng Khua Yang Yêsu hơdip glaĭ mơ̆ng ƀing djai. Laih anŭn ƀing ta ăt hơdip glaĭ hrup hăng Khua Yang Yêsu ƀing ta kar kaĭ anai. Anŭn yua lĕ, Yuan iâu lĕ hưởng cơ nghiệp mă tŭ công ăn mơ̆ng Khua Yang Yêsu. Ñu hiư̆m pă ƀing ta hrup hăng ñu anŭn anai. Laih dơ̆ng, amăng hră 1 Kôrintô tơmĭn ñu čih kơ ƀing ta tui anai. Ƀing ta lăng ƀiă 1 Kôrintô. Laĭ nao kơ tơlơi Khua Yang Yêsu hơdip glaĭ. Kâo đŏk kơ, tŏ kơ ƀing ta, amăng 1 Kôrintô lan 15. Anai ñu čih leng laĭ nao kơ tơlơi hơdip glaĭ Khua Yang Yêsu sosel ĕt. Samơ̆ kâo mă tŏ dua jơlan. Lan 15, lan 22, lan 23. Ñu čih kơ ƀing ta tui anai. Yua kơ kar hăng amăng Ađam, abih bang leng kơ djai. Kar kaĭ mơ̆n mơ̆ng Krist, abih bang leng kơ či hơdip glaĭ. Samơ̆ rĭm čô djơ̆ tui hăng tal ñu. Krist jing boh hlâo hlang. Tơdơi kơ anŭn ƀing lŏm kơ Krist či hơdip glaĭ ƀơi hrơi ñu či rai dơ̆ng. Ñu či rai dơ̆ng. Kâo mă laĭ tơ̆ng tơlơi. Čă tui boh hiăp anai. Dưi mă tŭ công ăn. Ñu hiư̆m pă ta hiư̆m ñŭn. Boh hiăp anai. Ñu jing boh hlâo hlang. Yua, boh hlâo hlang, boh tal blung. Ñu hiư̆m pă ta hiư̆m ñŭn anai. Anai yơh yua lĕ pơdah brơi. Tơlơi tŭ yua, boh tŭ yua mơ̆ng ñu hơdip glaĭ. Ƀing ta či hơdip glaĭ, hrup hăng ñu kar kaĭ mơ̆n. Laih anŭn, tal pă anai. Tal pă, tơlơi yom tal pă dơ̆ng. Tơlơi boh tŭ yua yom tal pă. Pă anai ñu. Či dŏ hrŏm hơbĭt hăng Khua Yang nanao. Dŏ hrŏm hơbĭt hăng Khua Yang nanao. Ƀing ta thâo laih, ƀing ta hơdip ƀơi rŏng lŏn tơnah anai. Ơi Adai brơi ƀing ta hơdip, čă tui amăng hră Tơlơi Adoh Hơđăp 90 hĭ. 70, ƀôdah 80 thŭn, ƀôdah sui hloh dơ̆ng lĕ, hmâo tơlơi rơngot hơning, tơlơi răm ruă kruh kơ rĭm čô ƀing ta đôč jĕ ih. Yua kiăng laĭ pơƀut Abih bang laĭ nao kơ tơlơi jăng jai đôč yơh. Ƀu nanao hlŏng lar ôh, samơ̆ anih ƀing ta či dŏ hrŏm hơbĭt hăng Khua Yang anŭn jing anih nanao hlŏng lar. Amăng hră Pơrơđah ñu čih kơ ƀing ta tơlơi anai. Pơrơđah lan 19, lan 16. Pơrơđah lan 19, lan 16 ñu čih kơ ƀing ta tui anai. Laĭ nao kơ pô ƀing ta đaŏ, hrup hăng Khua Yang Yêsu anŭn, ñu jing ană triu Ơi Adai, jing pơtao kơ abih bang ta. Arăng čih ƀơi ao phiung ñu, laih anŭn ƀơi pha ñu sa anăn: Pơtao kơ abih bang pơtao, Khua Yang kơ ƀing khua yang. Pơtao kơ abih bang pơtao, Khua Yang kơ ƀing khua yang. Anai yơh, laĭ nao kơ Khua Yang Yêsu pô ƀing ta đaŏ. Pô mă arăng hmâo djik djak, arăng ƀu tŭ jum ñu, arăng pŏng djai ñu ƀơi kyâo pơkral. Samơ̆ ñu dưi hăng tơlơi djai, ñu hơdip glaĭ, laih dơ̆ng ñu ƀuăn brơi kơ rĭm čô ƀing ta ră anai. Ñu jing pơtao kơ abih bang pơtao, laih Khua Yang kơ ƀing khua yang. Laih dơ̆ng amăng Pơrơđah tơmĭn lan 21, lan 3 truh kơ lan 6 ñu čih kơ ƀing ta tui anai. Lan 3, lan 21, lan 3, lan truh kơ lan 5 ñu čih kơ ƀing ta tui anai. Kâo hmư̆ sa asăp kraih tơbiă mơ̆ng grê pơtao laĭ tui anai: Anai nê sang Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt hăng mơnuih mơnam. Ñu či dŏ hrŏm hơbĭt hăng ƀing gơ̆. Laih anŭn ƀing gơ̆ či jing ƀing ană plei pla Ñu. Ơi Adai pô yơh či dŏ hrŏm hơbĭt hăng ƀing gơ̆. Ñu či sut hĭ ia mơta, ia mơta mơ̆ng mơta ƀing gơ̆. Laih anŭn ăt ƀu hmâo dơ̆ng tah tơlơi djai brŭ, tơlơi kơŭ kơuăn, tơlơi čŏk hia, ƀôdah tơlơi ruă nuă, yua kơ abih bang khul tơlơi blung hlâo rơgao hĭ laih. Pô dŏ ƀơi grê pơtao laĭ: Anai nê kâo či ngă phrâo glaĭ abih bang mơnơ̆ng. Laih anŭn ñu laĭ dơ̆ng: Čih bĕ, yua kơ khul boh pơhiăp anŭn năng lăp đaŏ kơnang laih anŭn tơpă sĭt. Ƀing ta đĭ boh pơhiăp. Pô dŏ ƀơi grê pơtao laĭ. Dŏ ƀơi grê pơtao laĭ. Kâo pơrơđŏk ƀơi ƀing ta amăng lan 19, lan 16 tơlơi ñu laĭ, ñu laĭ: Pơtao kơ abih bang pơtao, Khua Yang kơ ƀing khua yang. Anai yơh laĭ nao kơ Khua Yang Yêsu ƀing ta jing pơtao. Pơ hrơi ñu, hrơi Khua Yang Yêsu trŭn rai, ƀing ta či dŏ hrŏm hơbĭt hăng ñu. Yuan yua lĕ không giới hạn thời gian và thời gian. Nanao hlŏng lar, ƀu kă thŭn blan tơ̆ng yơh. Laih dơ̆ng tôm tơlơi gleh glan tơlơi tơnap tap, mơ̆ng ƀing ta hơdip ƀơi rŏng lŏn tơnah anai, ră anai ƀing ta buih ƀơ̆ng ƀơ̆ng huă, ƀing ta bưp tơlơi gleh glan tơlơi tơnap tap, tơlơi ruă kruh ƀing ta, tơlơi gleh kruh kơ ƀing ta. Pơ hrơi ñu ƀing ta ƀu hmâo tơ̆ng yơh. Ƀu hmâo tơlơi kơŭ kơuăn, amăng hră ñu čih. Kơŭ kơuăn, tơlơi čeng ƀlơ̆ng ngă tơlơi anai ngă tơlơi adih, ƀu hmâo tơ̆ng yơh. Anai yơh tơlơi hơdôm boh tŭ yua mơ̆ng ñu hơdip glaĭ. Pă mơta anai laĭ nao kơ tơlơi. Yua lĕ rĭm čô ƀing ta, pơtrŭt kơ rĭm čô ƀing ta ră anai. Mơ̆ng ƀing ta đaŏ kơ Khua Yang Yêsu. Tơlơi čang rơmang sĭt brơi kơ rĭm čô ƀing ta ră anai. Pô ƀing ta đaŏ, ñu pă ƀing ta hrup hăng ñu anŭn anai. Yua phung sang Ơi Adai. Ta lăng glaĭ, ta hơdip rŏng lŏn tơnah anai, tơlơi gleh glan, tơlơi tơnap tap truh kơ ƀing ta. Ta tăng bum hmâo tŭ nao hăng tơlơi hlŏng lar pơ anăp, ñu ƀu hmâo dŏ pă ôh, djơ̆ ih, ƀu hmâo dŏ pă ôh. Jing pô anŭn ñu rơgao hloh kơ tơlơi pơmĭn truh kơ ană mơnuih ƀing ta. Ñu anŭn. Ƀing ta kơnơ̆ng kơ đaŏ kơjăp, djă kơjăp tơlơi đaŏ ƀing ta. Tơguan, tơguan, Khua Yang Yêsu trŭn rai ƀơi lŏn tơnah anai. Iâu ƀing ta, pŭ ƀing ta đĭ, dŏ hrŏm hơbĭt hăng ñu. Anŭn jing tơlơi čang rơmang sĭt brơi kơ rĭm čô ƀing ta ră anai. Găn mơ̆ng tơlơi hrăm, čă tui Khua Yang Yêsu ñu hmâo laĭ hlâo laih. Ñu hơdip glaĭ, čă tui ñu hmâo laĭ hlâo laih. Dôm tơlơi ñu hmâo laĭ hlâo anŭn ƀing ta hrăm hrŏm hơbĭt laih. Laih dơ̆ng, tơlơi hơdip glaĭ, dôm tơlơi tŭ yua mơ̆ng tơlơi ñu hơdip glaĭ anŭn, pă mơta ƀing ta hmâo hrăm hrŏm hơbĭt laih. Ƀơi mơguah anai, kâo bơni hơơč kơ Ơi Adai, kơkuh kơ phung sang Ơi Adai, čao pô lăng. Bơni kơ Ơi Adai ƀing ta hmâo hrăm hrŏm hơbĭt boh pơhiăp Ơi Adai găn mơ̆ng ding kơna Ơi Adai Ama Čan. Ƀing ta hmâo hrăm mă tŭ laih, kar kaĭ mơ̆n, čang rơmang boh pơhiăp anai ñu dŏ đom, dŏ pơđŏm amăng lăm pran jua rĭm čô ƀing ta. Pơpă ƀing ta nao, ƀing ta dŏ, čang boh pơhiăp anai ñu dŏ tui klon rĭm čô ƀing ta, nanao rĭm hrơi mông, amăng tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta sai rơbit hăng ơi Thưk đĭ pơ anăp anai iâu laĭ pơkơđŏm boh pơhiăp anai amăng lăm pran jua rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta sai rơbit. Ƀing ta pơkŏp rơbit. Khua Yang, Ơi Adai Ama gơmơi dŏ amăng adai adih. Tơlơi khăp pap Ih pô prŏng prin biă mă brơi ană mơnuih gơmơi. Gơmơi ƀu anăm čŭ, ƀu anăm yap ôh tơlơi khăp Ih. Tơlơi pap drap Ih ăt brơi rĭm čô gơmơi dưi rai truh pơ anih anai, kiăng kơ dưi jơnum kơkuh pơpŭ adoh bơni hơơč Ih amăng pran jua, bah jơlah gơmơi, gram gơnam gơmơi, amăng anŭn, laih anŭn truh mông anai gơmơi či hmư̆ găn dŏm hră tơlơi pơhiăp Ih. Tơlơi pơhiăp anai čang kơ tơlơi phrăm rĭm čô gơmơi dŏ glaĭ ƀơi sang khăn lŏn tơnah anai. Gơmơi či găn, gơmơi či rơbat, hiư̆m gah bơngăt gơmơi hiư̆m či jing. Khua Yang ơi, amăng tơlơi pơhiăp anai, djru gơmơi dưi găn lu mơta tơlơi gơmơi dưi bưp, gơmơi rơbat ƀơi lŏn tơnah anai. Khua Yang ơi, gơmơi hmư̆ laih amăng găn mơ̆ng bah jơlah ding kơna Ih. Laih anŭn akŏ ñu jing kơ Ih hmâo hơdip glaĭ laih. Sĭt, ơ Khua Yang, tơlơi Ih hmâo trŭn rai ƀơi lŏn tơnah anai, mơ̆ng hrơi Ih trŭn rai, laih anŭn Ih hmâo tơkeng laih ƀơi anih war rơmô, laih anŭn arăng ƀu brơi ôh Ih ƀơi tơkeng ƀơi anih hiôk mơak, samơ̆ Ih tơkeng ƀơi anih grĭ grĕñ, ƀâo grĭ. Truh hrơi Ih djai, laih anŭn ăt Ih ƀu djai mơ̆n amăng anih hiam rŏ amăng plei Yêrusalem, samơ̆ arăng nao pơ̆ng Ih ƀơi kyâo bơrkal. Tơlơi djai anŭn mơ̆n, laih anŭn yang sat ƀu dŏ hơđơ̆ng ôh, kiăng kơ dưi phă pơrai tơlơi Ih hmâo pơkŏn pioh brơi ană mơnuih gơmơi, kiăng dưi pơklaih ană mơnuih gơmơi. Tơ arăng mưč mač Ih pô, tơdah Ih jing ană Ơi Adai, brơi Ih pơklaih Ih pô, laih anŭn pơklaih kơ rĭm čô gơmơi mơ̆n. Khua Yang ơi, yang sat ñu ƀu dŏ hơđơ̆ng ôh amăng rĭm čô gơmơi. Laih anŭn ñu su duah lu mơta tơlơi hơdră jơlan, kiăng kơ dưi pơrai, dưi pơrăm gơmơi, ƀu kiăng gơmơi thâo krăn Ih ôh. Tơlơi pơsĭt Ih hmâo laĭ lui hlâo kơ abih bang ƀing ding kơna Ih, hlâo Ih či tŭ tơlơi djai. Kiăng kơ ƀing ding kơna Ih ƀu rŭng răng ôh, ƀu tah tai ôh, laih anŭn tơlơi pơklă Ih, laih anŭn Ih hmâo abih bang ƀing kŏng tha, hmâo tơña Ih pô, laih anŭn pơl Ih či trŭn rai, laih anŭn či ngă lu mơta tơlơi pơseh mơyang, samơ̆ Ih laĭ, brơi ƀing gih lăng Yôna dŏ ƀơi hlung akan klâo hrơi klâo mlam. Mơnuih či rai ăt či dŏ ƀơi hlung dram kar kaĭ mơ̆n, amăng klâo hrơi klâo mlam. Tơlơi pơsĭt, ơ Khua Yang, kiăng kơ ƀing ding kơna Ih ƀu rŭng răng ôh, ƀu tah tai ôh. Tơlơi hơget či truh gah anăp, kiăng ñu thâo mĭn glaĭ tơlơi Ih hmâo pơhiăp brơi kơ ñu, laĭ brơi kơ ñu hlâo laih. Tơlơi prăp pơmet, ơ Khua Yang, Ih či găn či rơbat nao pơ plei Yêrusalem, laih anŭn Ih laĭ, laih anŭn arăng či pơrai hĭ sang, kâo či pơrai hĭ sang yang anai, laih anŭn amăng klâo hrơi kâo či pơdơ̆ng glaĭ. Lu ƀing ană plei pla, ñu ƀu tŭ ư ôh. Hêrôd pơjing rai, man rai sang Ơi Adai, pih kơ 40 thŭn, samơ̆ Ih či man glaĭ klâo hrơi đôč hă. Ơ Khua Yang, ană mơnuih gơmơi ƀu thâo hluh, ƀu thâo krăn ôh, tơlơi hơget Ih či mĭn, laih anŭn Ih hmâo ră hlâo brơi ƀing ding kơna Ih, kiăng kơ ñu thâo krăn abih bang tơlơi anŭn. Ih laĭ, hlâo Ih či tŭ tơlơi tơnap tap ƀơi đang kyâo Gêtsêmanê, laih anŭn arăng či ba Ih, laih jao Ih kơ ƀing tuai, laih anŭn či phat kơđi Ih pô. Abih bang tơlơi anai krĕp djơ̆ tui hăng tơlơi pơhiăp Ih hmâo laĭ lui hlâo. Tơlơi boh tŭ yua kơ rĭm čô gơmơi đuaĭ tui Ih, laih anŭn Ih hmâo hơdip glaĭ laih. Tơlơi tŭ yua anŭn, gơmơi hơ̆k mơak, gơmơi ră anai jing ƀing ană bă Ih khăp, jing ƀing ană bă Ih hmâo iâu gơmơi mơ̆ng hlŭn yang sat. Samơ̆ ơ Khua Yang, gơmơi thâo krăn Ih jing phŭn mơyŭn prŏng prin biă mă kơ rĭm čô gơmơi. Kiăng gơmơi thâo pơdah, gơmơi jing ƀing ană bă Ih pô, laih anŭn pơdah brơi kơ abih bang ƀing ană mơnuih gơmơi iâu krah, krah wang gơmơi dưi thâo krăn Ih jing ană Ơi Adai, laih anŭn gơmơi jing ƀing jing ană plei pla Ih, gơmơi hơ̆k mơak prŏng prin biă mă. Ơ Khua Yang, drơi čang rơmang rĭm čô gơmơi, laih anŭn dưi bưp ƀô̆ mơta Ih sa hrơi adơi, či mă tŭ kŏng ngăn Ih hmâo prăp pre rĭm čô gơmơi. Dưi rai truh pơ anih anai, rĭm hrơi tơjuh, rĭm hrơi klâo, gơmơi mă bruă Ih, laih anŭn ƀu djơ̆ đôč đač ôh. Ih hmâo tuen pioh, kom pioh rĭm čô gơmơi kŏng ngăn anŭn ƀu thâo brŭ, ƀu thâo rơngiă, ƀu thâo răm lơi. Ơ Khua Yang, gơmơi hmâo sa tơlơi hơ̆k mơak biă mă. Laih anŭn gơmơi jing ƀing ană bă Ih pô. Laih anŭn gơmơi hmâo tơlơi čang rơmang, laih anŭn gơmơi či hơdip glaĭ sa hrơi adơi mơ̆n. Ơ Khua Yang, gơmơi dŏ hơdip ƀơi lŏn tơnah anai, lu mơta tơlơi truh gơmơi, tơlơi ruă nuă, tơlơi rơngot hơning, lu mơta tơlơi ư̆ rơpa, tơlơi kơƀah kơƀap, lu mơta tơlơi truh gơmơi. Samơ̆ ơ Khua Yang, Ih kiăng gơmơi hmâo hơdip glaĭ, laih anŭn sa hrơi adơi hrup hăng Ih mơ̆n, laih anŭn ƀing djai laih hlâo giŏng laih, laih anŭn Ih laĭ Ih či hơdip glaĭ brơi kơ rĭm čô gơmơi dơ̆ng, laih anŭn gơmơi či hơdip glaĭ hrup hăng Ih pô, ơ Khua Yang. Gơmơi hơ̆k mơak biă mă, laih anŭn gơmơi či dŏ hơdip hrŏm hơbĭt hăng Ih, hmâo tơlơi git gai hrŏm hơbĭt hăng Ih, hlâo Ih či trŭn rai. Ơ Khua Yang, ƀing djai ñu či hơdip glaĭ hlâo. Giŏng kơ anŭn ƀing mơnuih gơmơi dŏ hơdip glaĭ ƀơi lŏn tơnah anai či pơrđĭ laih anŭn hơdip glaĭ hrŏm hăng Ih, wai lăng hrŏm hăng Ih sa hrơi adơi. Ơ Khua Yang, gơmơi pŭn mơyun hiam prŏng prin biă mă. Lŏn tơnah anai ñu či mĭn ană mơnuih gơmơi hơdip yua tơlơi hơget. Hlơi pô jing rai lŏn tơnah anai, laih anŭn tơlơi hơdip glaĭ kơ ñu ƀu ngă ôh. Ơ Khua Yang, gơmơi hmâo Ih pô, gơmơi hmư̆ găn tơm hră tơlơi pơhiăp Ih. Jing pŭn mơyun prŏng prin biă mă rĭm čô gơmơi, gơmơi thâo krăn Ih pô dưi ba brơi gơmơi, pha brơi gơmơi tơlơi hơdip, či wai lăng hrŏm hăng Ih sa hrơi adơi, gơmơi hơ̆k mơak biă mă. Amăng tơlơi pơhiăp anai kiăng kơ dưi ñă pioh amăng tơlơi hơdip gơmơi rĭm hrơi, laih anŭn pha brơi gơmơi tơlơi kơtang prŏng hloh, đĭ tui prŏng tui dơ̆ng gơmơi či rơbat dơ̆ng gah anăp, laih anŭn kiăng kơ dưi mă tŭ lu mơta tơlơi mơyun hiam mơ̆ng Ih pô. Kâo pơpŭ bơni anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Bơni kơ Ơi Adai hmâo dŏ hrŏm hơbĭt tơlơi jơnum pơpŭ ƀing ta amăng guah anai, čơdơ̆ng mơ̆ng ta mŭt hơdră truh mông anai hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Bơni kơ ding kơna Ơi Adai, Ama Čan hmâo pha brơi rĭm čô ƀing ta boh hiăp Ơi Adai. Bơni kơ tơpul adoh, rĭm tơpul ƀing hlăk ai čơđai krah tha hrăl yua đĭ tơlơi adoh bơni. Bơni kơ ƀing tit gong brŏ, bơni kơ ƀing tah rup, bơni kơ abih bang ƀing djru đaŏ ƀing ta. Mông anai hlâo ƀing ta pơjưh hơdră, mrô sa lĕ ƀing ta iâu laĭ tui hăng Khua Yang pơtô. Mrô dua lĕ ƀing ta adoh Haleluya, klâo lĕ ding kơna Ơi Adai Ama Čan đĭ pơ anai iâu laĭ pơjưh hơdră. Jơ̆ng lĕ ta dŏ ber glaĭ, ta hmư̆ tơlơi pơtă biă. Abih bang ta gŭ dơ̆ng hrŏm hơbĭt, abih bang ta iâu laĭ tui hăng Khua Yang pơtô. Ta iâu laĭ hrŏm hơbĭt. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh pơ ƀơi lŏn tơnah, kar hăng tui gưt tơlơi Ih čang amăng adai adih. Brơi gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar hăng gơmơi hmâo pap brơi mơnuih ngă soh gơmơi. Anăm lui gơmơi lĕ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh kơ Ih čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo truh pơ tơdơi adih nanao. Amen. Haleluya, bơni hơơč Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni hơơč Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Sa wơ̆t dơ̆ng Ơi Adai Ama, kâo pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih prŏng prin biă mă. Ih hmâo dŏ hrŏm hơbĭt hơdră tơlơi pơjơnum kơkuh pơpŭ kơ Ih, ƀơi mơguah anai mơ̆ng phŭn mŭt truh abih hơdră hăng tơlơi rơnŭk rơnua hơđơ̆ng. Hlâo jưh biă mơ̆ng anih anai, ơ Khua Yang. Kâo rơkâo tơlơi dưi mơyang mơ̆n, pha brơi tơlơi bơni mơyun hiam brơi kơ rĭm čô ƀing gơmơi. Hlơi hlơi leng kơ mă tŭ tơlơi bơni mơyun hiam Ih sosel găn mơ̆ng tơlơi jơnum anai, kiăng kơ đĭ ai tơlơi đaŏ tơduă ƀing gơmơi. Laih anŭn rơkâo tơlơi dưi mơyang mơ̆n, ơ Khua Yang. Wai lăng gang krôp ƀing gơmơi, găn mơ̆ng tơlơi kheng klin truh, găn mơ̆ng tơlơi rŭng truh ƀơi rŏng lŏn tơnah anai. Kiăng kơ rĭm čô ƀing gơmơi hmâo tơlơi rơnŭk rơnua hơđơ̆ng mơ̆ng Ih pô. Gơmơi bơni hơơč Ih, gơmơi iâu laĭ Ih hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen.